viimasel ajal on väga palju arutelu Eesti kultuuriruumis selle üle, kas kõlbab olla uhke selle üle, et ollakse eestlane. Ma arvan, et see arutelu laieneb siis ka ju kõikidele teistele rahvustele. Kas kõlbab olla rahvuslane? Minu vastus on see, et väga kõlbab. Mina olen saarlane ja eestlastel on saarlasest president ja meil tuleb sellega lihtsalt leppida. Ja nagu me näeme, siis meile kõigile on ju meie identiteet hästi tähtis. See, kust me tuleme, kust tulevad meie vanavanemate esivanemad. Siin on inimesi, kelle esivanemad tulevad põhjast, kusagil Porgandist tõenäoliselt. Siin on inimesi, kelle esivanemad võivad olla Uuralite tagant. Võib-olla meie kõigi soome-ugrilaste juured on Uuralite tagant. Geneetikud ütlevad teisiti, kuid geneetika ei ole kultuur, nagu me väga hästi teame. Ühesõnaga, meil on tähtis see, mis on meie päritolu. Kindlasti on Eestis igaühe võimalik ja vajalik olla uhke oma päritolu üle, oma keele üle, oma kultuuri üle ja selle üle, mida teie oma traditsioone austades, oma kodus, oma perele süüa pakute näiteks. Seega, rahvuslus ei ole egoistlik. Rahvuslus on avatud. Meil on palju üritusi, kus me näitame kogu maailmale õppusega seda, mida tähendab olla eestlane, mida tähendab näiteks Eesti folk, Eesti kultuur, Eesti rahvakultuur, Eesti laulupeo kultuur. Ma olen ka väga uhkendiselt laulupeole. Ja kutsume meil üritustel ju alati, näiteks ka Viljandi folgil, on teiste rahvaste esindajad oma uhke pärimusele, oma uhke pärimuskultuuriga. Teie olete kokku tulnud täna siia ERM-i. ERM on eestlane olemise kokkuvõte. Ja ometigi tunneme me siin ennast kõik hästi, ükskõik, mis rahvusest me oleme. Ja seda tähendabki minu arvates see, mis oli kirjas meie eesiseidusdeklaratsioonis kõigile Eestimaa rahvastele. Mul on hea meel, et te olete täna tulnud arutama seda, kuidas kõik koos saavad kujundada Eesti mustrit 21. sajandil. Ja mina toetan teid selles, et selles Eesti mustris oleks hästi palju värve. Hästi palju kirevus, hästi palju paljusus, ka keeleks paljusus ja loomulikult kultuurilist paljusus. Üks selle aasta viisama sümboli minu jaoks oli Viljandi folgil nähtud Eesti kõrg kombineerituna Ukraina käistega. Ja teate, see meeldis mulle väga. Ei pea kanna ainult ühe rahvaliidrit korraga tuleb välja väga hästi kombineeruda. Ma ei ole kunagi sellist näinud. Ja see sümboliseeris minu jaoks üsna hästi avatud rahvusesse mõtet. Loomulikult ei tegeleda siin täna ainult sellega, et mõelda oma juutele päritolule. Te teete koostööd ja mõtlete hoopis teistest asjadest. Mitte sellest, mis on olnud, vaid ka sellest, mis on teie ootused ja lootused tulevikuks. Läbi omaenda rõõmsa vabatahtliku tegevuse ja koostöö. Ma olen kindel, et see tulevik on vähemasti kreatiivne, väga loominguline ja annab midagi juurde kogu meie ühiskonnale. Mida rohkem koostööd, väga erinevate inimeste vahel. Ja seda paremini saame me aru, kui huvitav on see spekter meie inimesi, mis meil on. Mida rohkem me võtame kaasa kõiki siin ühiskonnas erinevaid inimesi, aga ka nõrgemaid inimesi, näiteks puuetega inimesi oma tegevustesse ja tegemistesse, seda paremini me saame aru, mida üldse tähendab humanism, mida tähendab olla inimene. Midagi ei ole teha, aga vaadates, mis toimub maailmas ja Euroopas, mõeldes Barcelonas toimumule, siis me saame aru, et see aeg ei ole kindlasti maailmas läbi, kus tuleb rääkida sellest, mida tähendab olla inimene. Mida tähendab olla inimene inimesele sõber ja mitte inimene inimesele võit. Selle kõigega tuleb ikka veel tegeleda, kuigi loomulikult meie ju lootsime, et ajalugu on läbi ja enam ei tule sellega tegeleda. Aga peab.
meie Eesti on rahulik koht, füüsiliselt rahulik, aga nagu me teame, siis vahel ei ole hingas rahulik. Mida rohkem me oma vahel räägime, mida rohkem me näeme, et me kõik oleme täpselt ühesugused, vaatamata sellele, et me oleme erinevad. Seda rahu, suurem rahu on meil ka hingas, et me suudame seda rahutaarekest siin piirkonnas Euroopas või ka sellisena, nagu meile meeldib kõigile. Ja ma arvan, et see, mis meid ühendab, on see, et me muud ei taha kui seda, et meie lapsed ja lapselapsed saaksid olla õnnelikud ja meil on kiitustunne, et me liigume sinna poole. Ilusat päeva teile ja tänan kuulamas ja edukad koostööd mitte ainult täna, aga et see kestaks läbi aasta, kui järgmise sellise kogunemise. Tänan teile.